Мы джанэр щэкӏитӏу мэхъу. Мыр, мыр тепхын теплъхьанэу щыт уфаеми. Мыщ фэдэ джанэм ишӏын мэфищ-плӏы ехьы, еӏо ӏэпэӏасэм. Щыгъынхэм ядынкӏэ хэушъхьафкӏыгъэ машинкэ закъоп Чэтэо Фикрет ыгъэфедэрэр. Унаӏэ лъэшэу зытебгъэтын фае тхыпхъэхэр, щыгъыжъыехэр, тамыгъэхэр джанэхэм ӏэкӏэ арегъэкӏу. Ау анахь шъхьаӏэр зы, щыгъыныр зыфидырэмкӏэ ар гупсэфэу гъэпсыгъэн фае. Мы джэнэ шэплъыр тилъэпкъэгъу бзылъфыгъэу Америкэм щыпсэурэм шӏэхэу фигъэхьыщт. Мыр тӏэкӏу зэхэкӏы, пщыгъы хъумэ пкъым къекӏунэу, пкъым щизэу щытын фай. Ар зыщыплъэн, зыщыпхынымкӏэ, уӏэбэн, плъэбэнымкӏэ тӏэкӏу нахь рэхьатэу щытыным фэшӏыкӏэ зэӏыкӏэу щыт. Чэтэо Фикрэт исэнэхьаткӏэ ӏэзакӏу, ау дэным ицӏыкӏугъэм щегъэжьагъэу фэщагъ. Дэн ӏофым хэушъхьафкӏыгъэу фемыджэу сэнэхьатым ежь-ежьырэу зыфигъэсагъ. Илъэсым нахьыбэ хъугъэ иунэе ателье къызэӏуихыгъэу Фикрэт зылажьэрэр. Щыгъынхэр афидынэу е афигъэцэкӏэжьынэу ащ зыфагъазэ. Сикӏэсагъ мо дын ӏофрэ щыгъынрэ мо мыщ цӏыфхэмэ ящымыгъын горэ зыщыслъэ сшӏоигъоу джай фэдэу апэрэм сыкӏэлэ хьазырэу сыфежьэнэу хъугъэ, етӏуанэ тӏэкӏу-тӏэкӏоу гутхъашӏэ хъугъэ цӏыфхэмэ мор дахэу мадэ, мор зыгорэхэр ешӏы. Фикрэт икӏэсэ ӏофыр Сириеми щылъигъэкӏотагъ, ащ щыгъынышӏ хъызмэт инэу дэтхэм яз илъэс пшӏыкӏутф фэдизрэ ӏутыгъ. Мыекъуапэ къызэкӏожьми ищыӏэныгъэ щыпхырищыгъэ сэнэхьатым пылъ зэпытыгъ, нэужым ежьым иӏоф къызэӏуихынэу рихъухьагъ. Мафэм минитӏу-щы къыдагъэкӏэу хъущтыгъ, тэ джанэ хъун, гъочӏэнкӏ хъун. Сыдрэри кӏоцӏ кӏэлэцӏыкӏум къыщегъэжьагъэу инмэ яфэшӏыкӏи сыди. Джары сиӏофыгъэр модэкӏэ. Кӏоми сыкъызэкӏожьым ай фэдэ ӏоф мыщ щыбгъотынэу тӏэкӏу къин Мыекъуапэ щыӏэп ай фэдэ фабрикэ инхэри сыди. Адыгэ культурэм ибаиныгъэ къезгъэлъэгъукӏырэ шъуашэхэм яшӏыни ӏэпэӏасэр атегъэпсыхьагъ. Мафэ къэс зыщалъэрэ щыгъынхэм ыкӏи пчыхьэ джанэхэм афэшъхьафэу Чэтэо Фикрет лъэпкъ щыгъынхэри едых.